nitwa Mugisha Shakil, nkaba ndi artiste en même temps leader w'abartiste ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Nkaba ntwara entreprise yitwa Shaka, akaba ari entreprise ikora ibintu byo gushushanya ndetse no gushariza amazu n'ibindi bintu byinshi bitandukanye bijanye n'ibyo gushushanya. Nuvuga yuko ubwa mbere nkitanguza Shaka nari mfise idée kwanza yo gushobora kwegeranya abakenyezi canke abakobwa niko no bivuga ngaha mu gisagara, kuko hari ukuntu umenga barakumirwa, hari ukuntu umenga abakobwa ntibashoboye, ubwo ugiye kuraba réellement abakobwa barashoboye. Ndashimira Francine Niyonsaba niwe ariko aratanga exemple nziza cyane gose ku bakenyezi no ku bakobwa bangana ngira nkawe n'abandi batonya biwe. Je novuga yuko iyi projet nkiyitangura kugira ngire Shaka nayo mfise vision yo guteza imbere cyane gose umukenyezi n'umukobwa. N'ubu akaba ari byo biriko birabandanya bigikorwa nkuko bamwe bagenda barabibona ku marezo sociaux n'ahandi hatandukanye. Abakobwa bariko baravyuka mu bintu bijanye no gushushanya, aho batwara amahiganwa ndetse n'ibikombe hirya nino ku bijanye n'ibyo gushushanya. Gituma twahisemo gushushanya canke gucapa ababigeme canke abagore mubona nuko ari abantu bari no byita mu gifaransa bari influent ngaha mu gihugu. Nkuko nabivuze nabisubiriyemo kandi Francine Niyonsaba ariko atanga akarorero keza kuri batonya biwe n'abakuru biwe ndetse n'abandi bose batandukanye nka Jean Gapia ndetse umutambukanyi w'umukuru w'igihugu. Bari mu bantu bamwe bagenda baratanga inyigisho cyane gose kandi bakarorero ku bandi bakobwa. Novuga ko kuri uyu munsi wa Louis Mars ni umunsi udasanzwe cyane gose kuri jewe nanje, kuko nakuze mfise mama wanje je wenyene. Mama yarafise impact nini cyane gose kuri jewe, niwe natumye ngera no ngaha. Iyo hataba umuvyeyi wanje, hataba mama wanje, novuga yuko ntabangeze ngaha kandi naba nkora ibyo ndiko ndakora ubunye muri no saha. Donc uyu munsi ni umunsi wiwe kandi ukongera ukaba umunsi w'abandi bamama bose bashoboye kutuvyarira abartiste ndetse bashoboye kutuvyarira abana bashobora guteza imbere igihugu c'u Burundi nkuko muri ko murabibona.